Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king ika-20 Domingo ning karaniwang panaun. Pakiabe tala pu king kekatamung panalangin kaniting kapagmasusyan ding makatuking intensyon. Para king kapasalamatan da ring charismatic group, lectors and commentators, Richard and Chona Yumul. Para king personal a kayadwanan nang Marlon and Faye Garcia. Para king ligtas a pamaglakbe nang Avina and Thea Pendon. Para king kapaldanan nang Rodel Gutierrez Sr. Para king kaladua da ring makatuki, Jose Roman Sr. and Jr., Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Salvador and Angelina Santamena, Albino and Cristina Sibonga, Gregoria Vegafria, Ofelia Servandil, Alberto Sr. and Milagros Tubiera, Gilbert and John Miller Tubiera, Telesforo and Emiliana Gelang, Loreto and Felicidad Concepcion, Ramon and Macario Mamangon, Julia Mamangon, Sunny Gonzales, Purita Caparas, Sara Caparas, Abrelia Balinas, Crispino, Estelita, Ener, Raul, and Vener Mabaga, Catalina, Pantaleon, Remedios Villarin, Carlito Laher, at ding kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itamu pu ngeni king kaduang pulung Domingo ning karaniwan a panaun. Ing kekatamung ebanghelyo ngeni, makapagmulala ing Ginu. Mekad makatakut ya king keyang sabian. Uli nganang sumabi kekatamu, e ku dinatang king yatu bang kanita magdala kung kapayapan, nune magdala kung pamisagsagan. Dinatang ku king yatu bang kanita sana milablab ne, uling ing e ku maipandatun, uling nung e pa matupad iting kanakung pangabinyag. Nanung buri nang sabian ning Ginu tamu king kekatang ebanghelyo? Na iya magdala yang pamisagsagan uling atin yang lalabanan. At nanung lalabanan na? Ing pung karukan, ing pung kalaraman, ing bage e mayap. Sisian tala ring katang kasalanan, lalung-lalu na ketang pinandit, na itamu e tamu selungitan nung nanu man ing marok ampong e ustu. Batang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, dinatang ka bang patawaran mi. Ginung Jesus, dinatang ka bang patawan mi ing yatu. Palablaban mi karing pusu mi ing api da ring matenakan a kasalpantayanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, dinatang ka bang patawan mi ing yatu. Palablaban mi karing pusu mi ing upaya ning metung a lugud a mitagulaling king sarili na keka at karing kapara ming tau. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, dinatang ka bang patawan mi ing yatu. Bustan mung migising kami king kayalan ming masabal at takut. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Dios, Ari ning banua, Dios, Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning bie at kamatayan ning Anak mu, pepakit ne kekami ing mabatung dalan papunta king bie at lugud. Busan mu ing api ning keyang Espiritu, milablab ya kareng pusu mi, bang asakwil mi ing mayan a pamikompromisu king dewakan, matbud a kapayapan at tahimik a pamikanayun king kayalang kayut katuliran. Gawan mu keng tapat at matulid kalupa nang Jesus, bang kayabe na abili mi ing kaburian mu't lugud babo ning sablang bage. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Minta la king ari ring opisyal na at sinabi ra keya, "Sukat yang paten i Jeremias. Pahinan no lub ding sundalus na ning syudad king pamagsalita na. Daraptan na iti kanyan, pati na karing taung mitagan king syudad. E no sasaupan ding memalen, nasa na mu ing pamatakutan na la." Nganang mekibat Aring Zedekias, "Nung makanyan, daptan yu ing buri yung daptan keya. E ra ko pigilan. Inya kinua ra ku at kapamilatan da ring lubid, bildug da ku king talaga ning Prinsipe Malkias, a atyu king patio ning palasyo. Ala yang danum ing talaga. Burak ing atyu karin at mikutkut ku karin." Minta ya i Ebed-melec at sinabi na king ari, "Makamal a ari, e pu ustu ing depat da reting lalaki. Bildug de i Jeremias king talaga. Siguradung mate ya king danup uling ala nang pamangan king syudad." Kanita, inutus na ning ari king magdala lang 30 lalaki i Ebed-melec, ban isaka ra ku king talaga, bayu ku mate. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Matula mu kung sanang saupan, O Ginu. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Menaya kung mitmung kapibabatan king Ginu, linusan na ku at pekiramdaman ing aklis ku. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Leko na ku king kulkul a malalam at king maglaklak a burak. Bitis ku keya lang tiklu king metung a batu, at kakung talakad keyang pekatatag. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Binili ne king asbuk ku ing bayung dalit, dalit yang kapurian para king kekatang Dios. Dakal la ring manakit kaniti at mitakutan la at manalig la king Ginu. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Mayna ku man at pakakalulu, dapot e na ku kakalingwan ning Ginu. Ika ing kakung talasaup at talapagligtas, marapal mu ku sanang saupan, O Dios ko. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ngeni mipadurut tamu karing anti kareting dakal a saksi. Sukat tamung ilako ing nanu man maging sagabal, lalung-lalu na ing kasalanan a pipigil kekatamu. Kambe ning maragul a kapibabatan, manatili tamung mabilis bulayi king ligligan a arapan tamu. E ta lalako king panimanman tamu kang Jesus, uling keya manalumpakan ing kekatamung kasalpantayanan, ibat king mula angga king sepu na. I Jesus e ya pesiralub uli na ning krus. Bagkus pauli ning tulang makapanaya keya, e na pensingan ing kamarinayan a manantabi king pangamate na king krus. At ngeni atyu makalukluk king wanan ning tronu ning Dios. Isipan yu namu itang delanan na, nung makananu nang pibata ing e mu nanung sama ring taung palpikasala. Inya e yu painan ing lub yu at e ko tutuknang, uling king pamakilaban yu king kasalanan, anggang ngeni e yu pa kailangan ing mibubu king kekong daya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Makiramdam la king siwala ku ring kanakung tupa, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kareng kayang alagad, Dinatang ku bang magdalang api keti king yatu, at e ku na sana naman mikakaluku na iti. Ating metung a binyag a sukat ku pang tanggapan, e ku mipaindatun anggang e matupad iti. Isipan yu galang king dinatang ku keti bang magdalang kapayapan king yatu? Ali, sabian ku kekayu, ing darala ku pamisagsagan. Manibat ngeni, reng lima kataung atyu king metung a pibale-bale, misagsagan la, reng atlu laban kareng adua, at ing adua laban kareng atlu. Misagsag la. Ing tata laban ya king anak nang lalaki, ing anak nang lalaki laban kang tatang na, ing ima na laban king anak a babai, at ing anak a babai laban king ima, ing katuangan a babai king manuyang a babai, ing manuyang a babai laban king katuangan a babai. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, amen. At itamu pu, at ita na king kaduang pulung Domingo na ning karaniwan a panaun. Be an agent of contradiction. Maging talapagdala tamu king pagkasalungat. Ing pung kekatamung ebanghelyu ngeni, nung dimdam tayang masalese, balamu makapagtaka ya. E ya mu pu kabud makapagtaka, makatakut ing sasabian na ning Ginu tang Jesucristo. Bakit nanung sasabian na king kekatamung ebanghelyu? Ngana, dinatang ku bang magdalang api keti king yatu, sana milablab ne. Ginu ku, e tatakut kanita? Tanung sabian na kareng tau sapang batu, sana dugpa na ing api keti king sapang batu. O, sana iti milablab ne. Mayap ya kayang balita ing dadala na ning Ginu kekatamu ngening Dominggung aiti? Bakit kaya iting kayang sasabian? At tiglung na pa, ngana, e ku dinatang keti king yatu bang magdalang kapayapan, nune pamisagsagan. E wari pu, ausan tayang the Prince of Peace, ing prinsipi ning kapayapan. Agyang pung inyang mibait ya, nanu pu ing babalita da ring anghel karing king banua? Kapayapan king mabilug a yatu at kayapan karetang ating kapanaligan king Dios. Ating paboritong greetings na parati, "Peace be with you," kapayapan kekayu ngan. At ing pung pangaku na kareng kayang apostol, ngana, "Kapayapan bibie ku kekayu, kapayapan lalakwan ku kekayu." Bakit kaya ining kayang amanu ngeni, metung yang amanu na iti makapagtaka at makatakut? Mekad siguru, lawen taya ining basis na ning gospel tang aiti. Lawen tamu pu, magbalik tamu, anyang ing Ginu tang Jesucristo, midaun ya king templo. Itang presentation of the Lord in the temple. Nang milyari karin, atin pung metung a tau king templo ing lagyu na Simeon. At nanung sinabi nang Simeon kang Maria, ngana, "Ing kekang anak," ngana, "maging sangkan ne ning panga," mas masanting ya siguru king English. "This child is destined to cause the falling and rising of many in Israel, and a sign that will be contradicted." Iya pu, magdala yang pamisagsagan, ngana. Kaya pu ing kayang misyun, magumpisa pa anyang iya mibait ya, metung ya pung agent of contradiction. Nanu pu ing buri nang sabian ning salitang contradiction? Ing pung contradiction, bat ya pu kareng aduang Latin a salita, contra. Nanu buri nang sabian ning contra? Oppose, ne? O kaya against. Kaya pu potang ika, parati kang lalaban, nang aus da keka, kontrabida. Ampo pung dictio, nya pu atin tamu pung diction, king salitang English. To speak. Kaya pu, pota pung sabian tamung contradiction, potang itamu sasalungat tamu, nanung buri nang sabian niti, to speak against or to stand against the norm. O, itang salungatan mu, itang nanu itang popular. Salungatan mu nung nanu itang gagawan da reng tau ngeni. Lalung-lalu na salungatan mu ing marok. Salungatan mu ing e ustu at ing kasalanan. Ne? Ikayu pu, sasalungat ko pa king e ustu? O ketang marok? Nung e ta biasang sasalungat kaniti, naus da kekatamu, kusintirul. Kaya pu, agyang ing anak, ne kasyas king buntuk, "Papa Bren, ya mu." Nang nanu ka kanita, kusintirul. O kaya pu ing metung a tau, gagawa yang marok, papabren mu mu ita, nanu ing aus da keka? Kusintirul. Kaya pu karakal a taung kusintirul ngeni. Kasintirul a yapu. O, kusintirul a ingkung. Kusintirul a pengari. O. Uling e ta na pu salingutan ing matsura, ing pung kasalanan, ampo pu ing e ustu. Siguru, bang kanita masaintindian taya, ini pung agent of contradiction. Atin ku pung kwentu kekayu. Atin pung metung a estudyante, kabang ila pu mag-exam la, akakit no pu reng kayang kaklase, atin lang kodigo. O. At itang kodigo da nga ita ing lalawen da, na-answeran do reni pung questionnaire king exam. Para kaya, iti pu maragul a temptation. Bakit? Kasi everybody is doing it. Gagawan da ngan ding king kilub ning classroom. Ne? At aliwa mu pu itang temptation that everybody is doing it, ya pin itang, mipasar ka pin naman king exam mu. E ka mu pu mipasar king exam mu, nune, mirinang kang matas a grade. Pero aganaka na pu itang sinabi nang ima na. Ngana pung mana, "The truth is more than high grade gained through dishonesty." Mas maulaga ing katutuan kesa ketang matas ka ping grade, pero memurait na ka man. Kaya kaniting anak a iti nang importante, ing konsensya na, ne? Kesa ketang iya, miparangalan ya, uling matas ya gradu. Itamu kaya atin ta pang konsensya? Yan ing kaya pu reng konsensya tamu, pitik-pitikan yung bagya. O ta matudtud na la. Uling, itamu pu, papabren ta na mu ing marok at e tamu maging agent of contradiction. E ta na sasalungatan ing pung kasalanan ampong karokan. Lalawen ke pu, ining kekatamung ebanghelyo ngeni, very timely ya. Especially pu king kekatang bansa. Bakit? O siguru, ita ngan pu, pamilyar tamu ketang issue da reng failed flood control projects na ning gobyerno. E wari pu dinalan tamung karagulan a albug keti king Luzon. O, karin king Manila, king Bulacan, pati pu ing kekatamu pung balen, Kapampangan. At dakal pa pung balen ngeni, banda karin king Macabebe ampong Masantol, na makalbug. Balu pu nang sinabi na pung PBBM. O, ing kanung albug ngeni, it is a new normal because of climate change. Palage yu pu, yapin na iting new normal na itamu, kakalbugan tamu ning ating bagyo, ating abagat, ne? E pu iti ing new normal. Nanu pu ing new normal ngeni? Ing pung corruption, dishonesty, pamanako, ne? Yapin ing new normal ngeni. Nya pu ing culprit, ala na, aliwa naman pu, ing pung climate change. Wa, ating climate change. Pero ala ta nang agawa kaniti. Ne? Iti pu ing makalungkut king kekatamu pung gobyerno ngeni. Karakal a bilyun a pesos na e miraras kareng pung government projects uli na ning corruption a malilyari ngening kekatamung panaun. Kaya ngana pin pu itang kanakung kakaluguran, kickback is the name of the game. SOP ngana is the standard operating procedure ngening panaun a iti, under the table. Nung alang under the table, reng kekang papeles e la gumana. It is the new normal nowadays. Ne? Nya mipapakanyan tamu pu. Neng kaya ku, neng kay sarili ku, e ta wari Kristiyanu. Kristiyanu kaya pa. Kristiyanu kaya. Ukarin ing kekayung pangakristiyanu? Ken mung kekatang reliyon? Ken mung kekatamung baptismal certificate? Ken mung kilub na ning pisamban? King aldo-aldo tang pamibie-bie, papakit ta kaya ing kekatang pangakristiyanu? Ita pu ing maragul a kutang kekatamu, pagmaragul tang parati, we are the only Christian nation in the whole Asia. Pero, ing kalaraman ampong corruption, parti ne ning kekatamung bie at parti ne ning kekatamung sosyedad. Kasanting da pu reng kekatang pamamasa nung pekiramdaman tala. Bakit? Kasi, dening pamamasa tang areti, tuturu da katamu nung makananung agent of contradiction tamu. Linawe ku la pu reti, at dinan da kayung atlung F's. At nanu la rening F a reti? Mumuna, be firm. Kadwa, be fixed. Katlu, be on fire. Nanu buri nang sabian pu nitang be firm? O, be firm in telling the truth. Be firm in living the truth. Pero kasakit ngening magsalita king katutuan, ne. Agyang ikami pung pari, ne? Nung ngeni magsalita ku king katutuan, pota i-bash da ku. Bakit? Kasi truth hurts. Ing pung katutuan, iti makapanasakit, ne? Kalupa na pu ning milyari kang Propeta Jeremias king kekatang mumunang pamamasa, nanung milyari kaya? Migsalita ya tungkul king katutuan, king salita na ning Dios, tinggap da reng tau? Ali da. Nune, mas kemuanan de pa i Propeta Jeremias. Bakit? Ngana, o, su mag-surrender tana king Babilon. Kasi mangamate ta ngan alang mitagan. At manalig kayu king Dios. At nanung gewa ra? Inugse re pu king metung a talaga na mitmung burak, bang kanita karin ya mate. Neng kaya patse king katutuan makanyan, ne? Bakit inugse re pu king talaga, bang kanita tuknang neng magsalita? Bang kanita isima ne ing kayang asbuk, bang kanita ala nang magsalitang katutuan karela. Kaya, nanu ing gewa nang Jeremias? Meging tapat ya ketang katutuan a babalita na. Agyang iti pu kalibe ning kamatayan. Nya itamu pu, e ta magsalitang katutuan, lalung-lalu na kareng anomalyang akakit tamu. Tatakut tang masira. Tatakut tamung paten. Ne? Pero, nanung sasabian na kekatamu ning mumunang pamamasa? Be firm. Kadwa, be fixed. Itang itamu o itapat ta ing kekatang panimanman king Dios. Kaya pu iting sabian na kekatamu ning kekatang kaduang pamamasa, e. Nanung sabian na kekatamu ning sulat kareng Hebreo? Let our eyes always fix on Jesus in spite of sins and oppression. Nanu buri nang sabian niti ning Ginu? The gospel values of Christ. Ikayu pu, makiramdam kayu kareng ebanghelyo? Makiramdam ko king homily? Pota makiramdam tamu mu keni, kaybat lumwal tamu karin. Ne? Kaybat tang linwal king pisamban a iti, ala na. O, sinulapo na ing salita ning Dios. Be fixed, no? On the gospel values of Christ. E tamu mu kabud sisimba, nune itamu pu, ukilkilan taya ing kekatang konsensya kareng amanung sasabian na ning Ginu. Kaya pu, nanu kaya reng gospel values a reti? Fix our eyes on Jesus in front of sin. Fix our eyes on Jesus in front of corruption. Fix our eyes in front of Jesus, eyes on Jesus in front of persecution. Siguru pu, last week, ikit ta itang balita, ne? Itang metung a mayor king Pampanga, me-entrap ya. Bakit me-entrap ya? Tatanggap yang lagay. E mu pu thousand, nune millions. Bakit? Kasi, ing kayang panlalawe atiu karetang milyun a layu king Ginu. Kaya king bie tamu, neng kaya makagawa tang kasalanan e, uling lalako tayang panimanman tamu kang Jesus. Fix our eyes on Jesus, on His gospel values. And katlu, ne, be on fire. Bakit fire? Our desire to change. Kaya pu, ne, nanu kaya retang kekatamung kapagnasan, bang kanita magbayu tamu. Karening amanu ning Ginung areti, o nanung sabian na kekatamu ngana, o, "I have come to set the earth on fire, and how I wish it were already blazing." Nanu pu ing simbulu na ning api? Iti simbulu ne ning pamaglinis, simbulu ne ning pamagbayu, simbulu ne ning pamag-transform. Kaya pu kanu ing gintu, bang kanita akit me ing kayang kinang, dapat ya pang dumalan king pung api. Agyang itamu, makanyan mu naman. King kekatang mayap a alimbawa, kailangan tamu namang dumalan king api na ning pamagbayu. Agyang pung makanyan ing malilyari king kekatamung bansa, aku pu hopeful ku. Kasi atin pa pung mapilan a government officials na ila bisa lang maging agent of contradiction. Bakit? Nung lawen tayu pu ing screen tamu, akit tala rening aduang areti. Ninu pu ila? O, the mayor of Baguio, Mayor Magalong. Bakit? Kasi ya meging matatag ya. Na-expose na nung nanu ing korupsyun king bansa tamu. O, e tatakut. Ne? Kaya pu para kaya, keni pung expose nang IT, den palang aliwang government officials, tatanggap lang e mu 5%, 10%, 20%, 30%, even 40%. Diyos ko, nya pa lang ini reng projects ning gobyerno, sira-sira. Pero babayaran ta lang milyun-milyun. E la miras karening projects a reti, nune miraras la kareng bulsada dening taung alang marineng a reti. Ne? O. Ngeni pu kanu, ngara, ala ya pa ing project, papil ya pa. Potang pa-approve me karening opisyalis a reti, tambing neng ating lagay. Ginu ko, makalungkot. Babayaran ta yan utang, pati reng kekayung apu king pulu-pulu, bayaran da yan. Ampo pu i Mayor Sotto ning Pasig. O, nung lawen tayu pu i Mayor Sotto, e ya mu pu magsalita, ne? King pung katutuan, nune iya, o, papakit na iti king sarili nang bie. Papakit na king sarili nang example. O, itang kasimplian a pamibie-bie. Ita palang kalaban na king politika. O, tatanggap yang dakal a project king gobyerno. Ginu ko, pepakit do reng kayang saken. Luxury cars. Ala kang akit keti king Pilipinas, more than 100. A-drive no kaya reta? Ipapatudtud ya pa kaya, potang akakit no reng kayang saken. Ne? Kaya nung lalawen tamu pu, itamu, nanu tayu sarili ta ngeni, Kristiyanu ku. O karin pang Kristiyanu ku. Angga mung pisamban? Ali, ing pang Kristiyanu tamu, pakit tamu king kekatamung pamibie-bie. Especially ngeni pung panaun ngeni, na ing new norm ngeni, yapin ing dishonesty, kickbacks, corruption. Deng e gana-gana, they would say yes. Pero itamu salangwatan ta sana iti. Nung itamu pu, firm tamu king katutuan, nung itamu parating maka-fix ing kekatamung panimanman king Ginu, nung itamu pu, ne? O, na parati tamung on fire para king pamagbayu. At kanita asabi tamu, metung kung agent of contradiction. Talakad tamu pu. Pasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Ita ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua ampo king yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangpatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginung Jesus, ing katwa ne ing keyang Santa Iglesia at ing yatu king api ning keyang lugud at bie. Katang manalangin, Ginu, palablaban mo reng pusu mi. Ita ngan pu. Ginu, palablaban mo reng pusu mi. Jesus, palablaban me ing iglesia mu, king api ning masigasig a pamanatad king kekang mayap a balita karing sabla. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring anggang iglesiang Kristiano, king nasang magobrang alang pagal king pamisanmetung da keka, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring pamuntuk ding bansa, king api ning pamagdulap katuliran at kapayapan para king kekaming yatu, at kagalangan king dangal ding sablang tau. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, ipagkalub mu ing api ning kekang sikanan karing sablang kailangan dumalan king api ning kasakitan, kabiguan, at kalibakan, e mo sana paintulutan masira lub. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, patawan meng pasibayu ing kekang api karing pusu ring meligamgam a kasalpantayanan o melili king dalan. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king api ning kekang lugud. Ipayabut mung akilala at suyuan da ka karing kapara ming tau, lalu na kareng kalulung dili. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Abe tala kareng panalangin tamu, ing kapasalamatan da pu reng charismatic ning kekatamung parokya, lectors, commentators, Richard Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, para king kayadwanan da di Marlon Faye Garcia, para king ligtas nang pamaglakbe Albina Thea Badoy, para king kapaldanan nang Rodil Gutierrez, para king kaladwa nang Jose Roman Senior Junior, Antonio Leminada, Juanita Leandra, Salvador Angelina, Albino Cristina Gregoria, Ofelia, Alberto, Milagros, Gilbert, John Miller, Telesforo, Emiliana, Loreto, Felicidad, Ramon, Macario, Julia, Sani, Purita, Sara, Abrelia, Crispino, Estelita, Ener, Raul, Bener, Catalina, Pantaleon, Remedios, ampo i Carlito. Panalangin tala king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Aduan tamu pu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O Ginung Jesus, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu, kabang pakiramdaman mi la ring amanu mu, at mamangan ke king dulang mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Buri ning Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting tinape, para kekami iti maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios, kapilan man. Buri ning Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting alak, para kekami iti maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios, kapilan man. pamatulan mi pung kapanisyan ampong kapagbungbaban. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug ning Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu la reting kekeng sakripisyu, anting metung a banal a pamalibayung regalu, kapamilatan ning pamidaun mi king pigkalub mu kekami. Tanggapan ne sana ing regalu ning keyang sarili, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uling lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili, bang mibait king metung a birhen, king pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan, at pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng keyang disipulo at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, bang keta mipatawaran la reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, inaus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni ganakan mi pa ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan mu, ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting ning metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, ampo king bie King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. King kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan pu, kapayapan, kapayapan. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus ing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan niting sakramentu, pakisanmetungan mu kami kang Kristo, kapamilatan na ning lalu ming pamikawangis keya keti king yatu. Apakiabutan mi ne man sanang makirake king ligaya na karin king banua, a nung nu ka mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. King pung Huwebes, atin tamung sitio mass. Karin tamu mag-sitio mass, May. Karin tamu. King Purok 1 East. Ne pu, kaya retang taga Purok 1 East pu, king pung Huwebes, atin tamu pung sitio mass, alas 5 ne pu ning gatpanapun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, metanan king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.